Seo chugainn Devlin agus tá sé curtha thairis an trasnán aige. Pisreogacht is dócha ach tá an t-aicsean déanta go paiteanta aige, an tarna scór acu. Ronan Steede, fear maith chun scórála! Bhuel, ní dhéanfadh an Gooch fhéinig níos fearr é sin. Seans ná fuil. Steede, coiscéim ana-dheas leataobh. Seo é an seans! Sin é an tarna sábháil dearbh aige Martin McCourt tráthnóna. Aithne mhaith againn orthu ó imirt Chora Finne ní hann dóibh tráthnóna. Ach b'fhéidir go raibh sé ceart agam mo chladach leadúnta Cathal Selk. An dá neomat caite. Seans amháin eile aige Paul Devlin ar a chiotóig. Bheifeá ag ceapadh go ngeobhadh sé scór agus tá an t-aicsean déanta aige Devlin! Eoghan Rua Cill Chua, 0-3 acu siúd, 0-2 aige Cora Finne. Agus b'fhéidir go raibh David Morris leis ag leath ama. Ronan Steede ag scaoileadh fé agus tá scór iontach eile! Dylan Wall éalaithe chun tosaigh. Ryan Johnson ina theannta ach sin an-scór go deo ansan aige Dylan Wall. Amach ach tógfaidh Darrell pointe anso, buailte go slachtmhar agus go cruinn. Paul Devlin do Chill Chua, tá sé buailte go cruinn aige! 7 bpointe an taobh, Eoghan Rua Cill Chua 0-7, Cora Finne 0-7. Á shocrú fhéinig anso agus ag bualadh na peile, ag bualadh na peile i dtreo Chnoc 16. Faighte aige Fergal Kelly ach féach air seo, tá daoine thall agus tá siad chun, tá an t-imreoir fhéinig sásta leis féin, bhí sé, tá ina dhiaidh sin aige Daryl Brannigan, an mbeidh siad thíos leis? Beidh a déarfainn, an é sin Liam Silke? Láimh a leagadh ar fhear Chora Finne atá i seilbh na caide, an ceann san tagtha don gcuaille, iarracht aige agus tá cúl scórálta ansan! Asta roimis an gcluiche agus Jason Leonard leis an bpointe ansan. Siad Cora Finne don tríú bliain as a chéile na curaithe, 1-12 acu san, 0-7 aige Cill Chua.